A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv hnangv haaix nor, yiem longx nyei fai orqc? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Dangh mbuo aengx gorngv taux naaiv oc, gorngv taux wuov jangc dorn qiemx zuqc nyei jauv, dongh mbuo m'sieqv dorn nzengc-nzengc oc, lorz jauv biaux simv taux ndutv nyei jauv oc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mangc gaax mbuo gorngv diqv dien taux mbuo mienh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc. Naaiv se mbuo gorngv taux diqv dien yiem hnaangx dieh mbuo zuqc siou leiz nyei jauv. Mbuo nyanc hnaangx se gorngv mbuo ganh nyanc se hnangv haaix nor yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv haih zoux duqv nor, mbuo ganh hoqc hnangv deix nor nyanc weic aav dangh mbuo caux mienh camv juangc dieh nyanc hnaangx, mbuo yaac haih nyanc nyei wuov nyungc wuov. Mbuo nyanc hnaangx naaic mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx morngx nzuih jiex ndaangc fai gorngv jienv waac nyanc jienv mingh oc. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv jienv mingh nyanc jienv mingh naaic, hnaangx hmeiv ninh haih nzin, haih ndaix cuotv. Liuz maaih deix mbuo wuom nzuih yaac mbiaapv. Liuz nor zoux bun wuov juangc dieh nyei mienh nyanc hnaangx ninh mbuo haih nyanc mv kuv fai nyanc mv njiec. Maaih deix youc nziuc hnaangx mv gaengh muonc, mv baac gorngv waac jatv nor ninh mbuo hnaangx buangv nzuih nzengc, mv baac ninh mbuo haah haav nyei jatv. Hnangv nor nor zoux bun wuov mienh yietv mangc mbuo, mienh za'naaic nyanc hnaangx mv njiec. Hnangv nor nor mbuo hoqc nyanc hnaangx hnangv deix nor nyanc, weic mv bun mienh gamh nziev mbuo. Hnangv maaih dauh ong nor ninh gox daaih, ninh ganh simv. Ninh gorngv ninh mv haih caux mienh camv nyanc hnaangx, ninh gamh nziev. Mv zeiz ninh gamh nziev lorqc, ninh gorngv nzauh heix aav dangh mienh gamh nziev ninh, weic zuqc gox daaih mbuo nyanc hnaangx mbuo funx jienv nyanc longx nyei, mv baac dangh ninh ganh hnaangx hmeiv ninh ganh ziangh haaix ndortv ziangh haaix nzin ninh mbuo yaac mv hiuv. Nyanc nyanc dangh aav dangh hnaangx hmeiv ziangh haaix naetv jienv mbuo nzuih baengh gorqv fai naetv jienv kamx-bui, mbuo yaac mv haiz, yaac mv hiuv. Nzauh heix dangh mienh buatc liuz, mienh nyanc hnaangx mv kuv. Mv gunv ninh zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc ninh benx yietc dauh guai haic nyei mienh, ninh yaac zanc-zanc mbenc hnaangx daaih heuc laangz zaangc mienh nyanc. Ninh yietc hnyangx mborqv ziex dorh dungz. Ninh ganh nyei singx yietc hnoi, ninh m'sieqv dorn nyei singx yietc hnoi, aav dangh mbuo mienh nyei wuov siang-hnyangx, fai aav dangh aengx maaih haaix nyungc dongh wuov oix zuqc mbenc nyei, ninh haaix zanc hnangv nor mbenc. Ninh nyei fu'jueiv-fun fu'jueiv-faqv haaix zanc yaac yungz duqv dungz daaih mborqv nyei. Mv baac taux ninh gox daaih ninh ganh simv orqc. Yietc gau naaiv ninh zueiz dieh gorn, heuc m'jangc dorn caux ninh zueiz dieh gorn nyanc hnaangx. Ih zanc ninh mv zueiz dieh gorn aqv, ninh heuc mienh zueiz jienv, mv baac ninh ganh ca'lengc zueiz hnangv maengx bung. Hnangv naaiv gorngv naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo mienh gox mienh oix zuqc mbuo ganh zueiz lorqc, mv baac se gorngv taux nor maah, nzunc baav naaic mbuo mv jangx taux, mv baac waac maaih deix mienh naaic ninh mbuo samx duqv muonc nyei mienh, ninh mbuo ganh haiz nyanc mv njiec wuov nyungc orqc. Mv duqv gorngv ndongc naaic gox, mv zeiz gorngv 70, 80 nyei mienh hnangv. Ndongc yie naaiv mv baac ih zanc yie haih hnangv nor nyei. Nzunc baav naaic nyanc hnaangx, mv hiuv mbuo haiz mbuo ganh nyei jaang-hoh naaic haaix jaax ninh gauh hlo. Yaac ninh mv hnangv zinh ndaangc nor, mbuo yietv nyanc hnaangx se gorngv meih nyanc nyungc maaih mueiz nyei fai meih nziuc dangh meih mv gaanv naqv fai hnangv nor nor zoux mv horpc nor, aav dangh ninh nzaqv meih jaang mi'aqv. Fai nyungc yietv taux meih mv jangx taux hnangv, ninh za'naaic ndortv wuov ndiev mi'aqv. Liuz, nyanc nyanc dangh hnaangx hmeiv ndortv buangv ga'ndiev dieh ndiev nzengc, hnangv jangx nyaah nquaqv fai mienh gorngv nzuqc meih nquaqv nyei mienh wuov. Mbuo zungv mv gaengh ndongc haaix mv baac haiz hnangv nor nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo yiem hnaangx dieh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo jangx taux ga'nyiec nyei mienh, jangx taux caux mbuo juangc dieh nyei mienh. Mv baac mv zeiz gorngv jangx gauh siangx liemh hnaangx haih nyanc lorqc, mbuo daaih oix zuqc nyanc jienv mingh nyei. Mv baac gorngv taux gorngv nyungc baav mbuo zuqc hnangv haaix nor goiv fai zorc deix mbuo ganh weic bun mbuo haih zoux daaih caux mienh camv yiem jienv mienh mv gamh nziev mbuo wuov nyungc orqc. Mienh muoz-doic, dangh mangc gaax mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh nzung dorngx mbuo manc daaux nqaang daaih liuz aeqv, gorngv taux ih hnoi nyei jauv. zoux meih nyei cai. Zinh nyaanh maiv maaih, yie yaac longc hnyouv hnamv meih. Maiv maaih lui-houx, hnoi-hnoi mbuo beiv ba'nyaaih, nyungc-nyungc za'gengh ganh naanc, yie yaac caux meih yiem. Maiv benx haaix nyungc, loz-hnoi yie ganh oix, ih hnoi hnangv haaix, yie laengz caux jienv meih dieh kouv. Tov maiv dungx nyaiv, jomc nyaanh mbuo maiv jomc hnyouv. Ih hnoi kouv naanc zuqc mbuo, maaih hnoi duqv daaih gauh yaauc. Meih maiv zeiz pa'li pa'laaix, yietc nyungc maiv maaih, meih yaac dungx gaengh hnyouv namx. Mbuo zungv maaih dauh Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo, oix tengx mbuo i hmuangv jomc ga'naanh dungx gaengh hnyouv nzauh. Mbuo gengh jomc kouv, yie yaac gengh hnamv meih. Mbuo ganh aengx daaih juangc jienv ceix mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh haih ceix fuqv mbuo, bun mbuo i dauh a'hneiv maaih hnoi mbuo kuv yiem kuv nyanc. Meih maiv zeiz pa'li pa'laaix, yietc nyungc maiv maaih, meih yaac dungx gaengh hnyouv namx. Mbuo zungv maaih dauh Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo, oix tengx mbuo i hmuangv jomc ga'naanh dungx gaengh hnyouv nzauh. Mbuo gengh jomc kouv, yie yaac gengh hnamv meih. Mbuo ganh aengx daaih juangc jienv ceix mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh haih ceix fuqv mbuo, bun mbuo i dauh a'hneiv maaih hnoi mbuo kuv yiem kuv nyanc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv ndo waav mbuo nyei gong-buonc mingh orqc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv m'jangc dorn qiemx zuqc nyei jauv se jienv jiex nyei. Ninh mbuo ganh buatc jienv jiex nyei da'yietv se benx nitv doic nyei jauv. Mv baac mbuo m'sieqv dorn funx gorngv naaic benx nqa'haav laai wuov diuc jauv, benx faix-fiuv nyei sic. Weic naaiv nor mbuo ziang naaic zoux gong, mbuo mv jangx taux ninh mbuo. Mbuo longc nzengc qaqv mbuo ganh zoux, ninh mbuo yaac mv haih tengx mbuo. Mbuo jaa zoux jaa qiex jiez, jaa zoux ga'qiex jaa mv benx, jaa butv mbau. Mbuo sekv-sekv nyei zoux jienv mingh, bingx jienv butv jienv qiex mingh, mv baac ninh mbuo mv hiuv, weic zuqc ninh mbuo ganh mv baac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo oix bun weic zoux haaix nyungc nor, mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo. M'jangc dorn se gorngv meih mv mbuox fai mv gorngv zaqc, ninh zungv mv bei gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, meih ganh mangc, meih ganh hiuv, yie zoux haaix nyungc yie oix meih hnangv haaix nor zoux naaic. Mv zuqc bun yie gorngv lorqc, meih mangc mv hiuv. Meih siangx mangc mv buatc gorngv oix zuqc maaih haaix nyungc gong zoux. Meih mv gorngv ninh gengh mv hiuv. Aav dangh bun ninh ganh la'guaih zoux daaih, yaac mv ei dongh meih oix nyei nor, meih aengx jaa mv buangv hnyouv aqv. Weic naaiv nor, se gorngv meih simv taux naaiv diuc jauv, zoux bun ninh nyei hnyouv nzauh jienv yiem, nyeiv jienv yiem, haiz mbuo ganh zanc jienv mbuo ganh yiem, fai mbuo ganh haiz mbuo ganh mv zic haaix nyungc zinh. Naaiv ninh mbuo nyei hnyouv zungv haiz tuix bouc haic aqv, haiz mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux mingh wuov douc. Mbuo mv dungx aengx jaa ngopv jaa hemx ninh mbuo. Hnangv nor zoux naaic ninh mbuo haih hnamv camv daaih, haih zoux haaix jangx mbuo gorngv ga'naaiv-hngongx nyei sic fai buoz-ndin mienh zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Ninh doic nyei jauv se benx yietc nyungc dongh waac. Hnangv mbuo gorngv beiv suiz naaiv se benx cueix haic nyei suiz, benx ndau waac faix haic nyei suiz, hec duqv dangx jiex nyei suiz. Se gorngv benx ndie, benx ba'nyaaic, se hec duqv huv jiex nyei ga'naaiv. Weic zuqc mbuo m'sieqv mienh mbuo mangc diuc jauv naaiv mbuo mv buatc gorngv jienv, mbuo yaac mv buatc gorngv naaiv se mv zeiz jiuv nziaauc nyei sic, yaac mv zeiz gorngv mbuo bienv duqv ndutv nyei sic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo zoux auv nyei mienh mbuo mv maaih leiz gauh henv mbuo ganh nyei sin zaangc. Mbuo mv haih gunv mbuo ganh nyei sin zaangc bun cing gorngv mbuo oix zuqc bun mbuo nyei jangc dorn gunv. M'jangc dorn fih hnangv nyei, ninh maaih leiz gunv m'sieqv dorn nyei sin. M'jangc dorn ganh yaac mv maaih leiz gunv ninh ganh nyei sin zaangc, mv baac m'sieqv dorn maaih leiz gunv ninh sin zaangc. Naaiv se gorngv taux gorngv mv dungx laanh zanc laanh, mv dungx laanh biaux laanh weic mv diuc jauv. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh maaih dorngx jienv nyei, mbuo qiemx zuqc, o, yie za'gengh oix zuqc zei fai yie oix zuqc bun nqoi daaih yie ganh yiem yietc norm dorngx weic yie oix lengc jeiv nyei caux Ziouv daux gaux fai gorngv waac. Hnangv nor nor, zoux duqv nyei, mv baac mbuo zuqc gorngv cing gorngv mengh gorngv, mbuoqc ziex hnoi mbuoqc ziex muonz yie maanc daaux nqaang daaih. Mbuo mv zeiz sueih jienv mingh, dorh Tin-Hungh daaih gorngv liuz aeqv, bangh naaic tengx mbuo nqenx, tengx mbuo nqaeqv jienv biaux ndutv mbuo nyei gong. Mbuo mv dungx bun Saadaan haih bangc naaiv norm qangx zoux bun mbuo nyei hmuangv doic bun nqoi. Weic zuqc mv diuc jauv se mv zeiz gorngv benx zanc nyei jauv, weic zuqc i hmuangv mbuo ei Tin-Hungh nyei za'eix mbenc daaih, mbuo mv zeiz la'guaih mingh nziaauc fai la'guaih mingh caux ga'nyiec nyei mienh. Cuotv liuz gorngv mbuo za'gengh zei mv nyanc hnaangx, longc hnyouv nyei daux gaux, fai mbuo gengh maaih lamh mun jiex ndaangc mingh, gengh haiz dongz mv duqv, fai yietc laanh yiem yietc norm dorngx go haic mingh mv taux, naaiv se mbuo mv haih zoux hnangv. Mbuo mv maaih haaix norm dorngx, mv maaih haaix norm gorn-baengx haih daaih gorngv, o, yie mv haih fai yie mv bun weic zuqc yie youx, yie maiv oix, yie hnangv naaiv hnangv wuov. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih gorngv duqv. Weic zuqc mbuo yietv dorng jaa liuz mbuo ganh se mv zeiz mbuo ganh aqv. Mbuo nyei sin zaangc se benx ninh nyei mi'aqv, ninh nyei yaac benx mbuo nyei mi'aqv. Hnangv naaic mbuo ziang naaic oix zuqc juangc jienv longc mbuo ganh nyei sin zaangc, mv zeiz gorngv lorz jauv biaux, lorz jauv simv. Mbuo ganh oix zuqc laanh fiqv laanh, laanh taaih laanh. Mbuo mv dungx laaix diuc jauv bun mbuo maaih lamh nzaeng fai zoux bun mbuo i dauh yietc laanh yietc norm hmien. Mbuo zuqc hnangv haaix nor ndongc haaix nyei naaic yiem mbuo ganh gorngv, mv baac mv zeiz gorngv bun ganh dauh daaih. Liuz mv dungx bun ganh dauh tim bieqc meih mbuo i dauh nyei mbu'ndongx, weic zuqc naaic se nqenx mbuo, bun mbuo leih go doic hnangv. Maaih deix za'gengh simv lorz naaiv lorz wuov nyei daaih nqenx. Liuz maaih deix nqenx mv cuotv nor, ninh mbuo zoux ziangx haaix jangx, mv haiz haaix nyungc, mv hiuv haaix nyungc, hnangv mienh gorngv hnangv yietc nqanx ndiangx-jangv nor, ndengc-zaqc nyei, mv gunv haaix nyungc aqv. Fai hnangv yietc norm la'bieiv nor, hitv namx nyei, haaix jangx ninh mv maaih mba'nziu, ninh mv maaih nziaamv, ninh mv maaih hnyouv, mbuo baac baac hnangv nor zoux. Hnangv deix nor hnamv, ninh yaac mv maiv doic lorqc, weic zuqc jaa zoux bun ninh jaa lengc. Dieh hnoi ninh mingh lorz dongh ganh dauh, dongh maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv bieqc hnyouv ninh, maaih hnyouv oix ninh nyei wuov nyungc wuov, ninh haih mingh lorz naaiv nyungc mienh. Mbuo mv zeiz kungx jangx taux mbuo ganh, mbuo zuqc jangx taux mienh. Mienh qiemx zuqc mbuo naaiv nyungc gong kungx maaih meih haih zoux duqv hnangv, mv maaih haaix dauh haih div meih. Se gorngv mbuo zouv lai-hnaangx, mbuo nzox lui-houx, mbuo fioux biauv, mbuo dorh gu'nguaaz, mienh haih tengx meih zoux duqv nyei. Se gorngv meih maaih camv dauh fu'jueiv hlo wuov deix tengx meih nzox duqv, biauv yaac fu'jueiv tengx puotv duqv, saeng-kuv yaac haih tengx uix. Fu'jueiv yaac se gorngv maaih domh mienh caux yiem, ong-gux yaac haih tengx meih horv dangh baav. Se gorngv lai-hnaangx maiv mienh zouv, domh mienh haih tengx mbuo zouv, fu'jueiv yaac haih tengx mbuo zouv nyei, fai m'jangc dorn ganh yaac haih tengx mbuo zouv duqv nyei. Mv baac dongh meih biaux nyei gong naaic, Tin-Hungh mv bun haaix dauh maaih leiz zoux cuotv liuz meih zoux auv nyei mienh. Mbuo yaac mv zeiz cuotv ga'nyiec mingh caux ganh dauh, kungx caux mbuo ganh nyei yietc dauh hnangv. Se gorngv mbuo hnamv taux mv diuc jauv benx zaanc haic nyei sic, benx gamh nziev haic nyei jauv nor, naaiv meih hnamv nyei jauv mv zeiz yiem Ziouv daaih. Ziouv ceix daaih, mv zeiz bun mbuo laanh zanc nyei longc fai la'guaih hnamv taux waaic wuov bung ndau. Mbuo zuqc buatc gorngv naaiv benx longx nyei jauv, benx nzueic nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh yaac gorngv, mbuo nyei sin zaangc naaic, longc daaih weic bun mbuo haih laanh fu-sux laanh, laanh tengx duqv zuqc laanh, bun mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc weic mv diuc jauv. Tin-Hungh ganh zeix bun mbuo maaih mv nyungc hnyouv bun mbuo haih qiemx zuqc. Liuz se gorngv mbuo yietv duqv nor, mbuo yaac za'gengh haih maaih njien-youh weic mv diuc jauv. Naaiv mv zeiz dorngc nyei jauv, weic zuqc mbuo mv zeiz mingh hienx ganh dauh. Naaiv se Ziouv nyei za'eix. Se gorngv mbuo i hmuangv, mbuo zorqv nitv doic nyei jauv cuotv mingh, mbuo ziouc samx longx deix mangc gaax, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei i hmuangv gu'nyuoz ziouc maaih nyungc baav ninh mv dongh nyungc aqv. Ninh mv doix Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei. Se gorngv maaih dauh qiemx zuqc, maaih dauh mv kangv, maaih dauh biaux, maaih dauh lorz mv baac maaih dauh biaux. Hnangv nor nor, mbuo dengh dengh fongv mbuo nyei m'jangc dorn mingh yiem zuqc waac seix hnyouv nyei wuov diuh jauv, bun ninh yiem naaic liuz nor, aav dangh maaih qangx lauh deix, ninh ziouc haih zoux dorngc, ninh ziouc haih zoux dongh waac maiv horpc zuqc zoux nyei jauv, mv baac mv haih fungc zoux aqv, weic zuqc ninh diev daaih lauh. Liuz naaiv nyungc sieqv dorn dongh waac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh gorngv waac naaic gaam gorx hnangv mueiz-dorngh ndiepv jienv ninh nzuih meix nor, ndongc naaic nyei gaam. Yaac hnangv jangx maaih youh ndiepv jienv bun ninh gorngv waac ndongc wuov nyei mbiaangc ninh haih gorngv. Da'faanh maaih ziangh hoc maaih qangx ninh mbuo ziouc haih zoux dorngc sic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc weic mv diuh jauv daux gaux. Mbuo hnamv taux mbuo qiemx zuqc nyei, caux mbuo m'jangc dorn hnamv taux caux ninh qiemx zuqc nyei, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun mbuo haih juangc jienv horh norh nyei yiem, mv laaix mv diuh jauv nzaeng jaax. Mbuo oix zuqc dorh naaiv diuh jauv daaih taux Ziouv nyei nza'hmien caux ninh gorngv, mbuox Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo longc daux gaux nyei waac beu jienv mbuo nyei m'jangc dorn yaac beu jienv mbuo. Mv dungx bun ninh laaix mbuo liuz mingh zoux dorngc Ziouv, laaix mbuo liuz aengx zoux ziqc zuiz mbuo ganh, laaix mbuo liuz zoux bun mbuo hmuangv doic mv zeiz hnangv hmuangv doic nor, fai laaix mbuo zoux nyei jauv zoux bun ga'nyiec nyei mienh betv bieqc daaih. Mv nzunc aeqv, mbuo zinh ndaangc gorngv haaix nyungc yaac mv hiuv aqv. Zinh ndaangc mbuo buatc jiex nyei fai maaih deix yiem biauv domh mienh, maaih deix hopv diuv nquin daaih, ndamv muonz ndamv seix, nzaeng jaax mborqv jaax. Mbuo hiuv nyei fai naaic laaix haaix nyungc? Yie gorngv taux naaiv nor, yie mv zuqc gorngv, meih mbuo ganh hiuv aqv. Meih mbuo ganh haih cai duqv cuotv, mbuo ganh haih gorngv nyei, gorngv weic haaix diuc. Hnangv naaic naaiv se benx nyungc jienv haic nyei sic. Mbuo mv dungx mangc faix, mv dungx mangc piex, mv dungx gaav laaic zoux gorngv da'faanh nzunc-nzunc ninh eix mbuo ziouc ei ninh nzengc nor, mbuo ziouc benx saeng haic nyei mienh. Mbuo oix saeng yaac caux mbuo m'jangc dorn hnangv, mbuo mv haih mingh caux ganh dauh m'jangc dorn. Naaiv benx horpc zuqc zoux nyei gong. Dongh ninh qiemx zuqc meih nyei ziangh hoc naaic, meih mv zuqc mingh benx haaix nyungc kuv m'sieqv dorn, meih mv zuqc mingh benx haaix nyungc auv-jienh, meih mv zuqc mingh benx haaix nyungc auv-ziangh horngh, meih yaac mv zuqc mingh benx haaix nyungc ga'naaiv kuv maa, weic zuqc wuov norm hoc ninh mv qiemx zuqc ganh nyungc, qiemx zuqc nduqc nyungc hnangv. Mbuo zuqc mangc taux naaiv, mbuo zuqc hiuv. Mv dungx mangc piex. Se gorngv meih mangc piex, meih mangc zaanc, bun cing gorngv meih mangc zaanc zeix mienh daaih wuov dauh Ziouv. Ziouv mangc naaiv se benx horpc zuqc zoux nyei sic, weic bun mbuo laanh haih zuoqc doic caux laanh. Mbuo caux fu'jueiv naaic maaih mbuo nyei nziaamv-fei, ninh daaih haih zuoqc nyei weic zuqc mbuo nyei nziaamv benx daaih. Mv baac se gorngv mbuo caux m'jangc dorn, mbuo mv zeiz juangc die juangc maa nyei mienh. Se gorngv mbuo zorqv mv diuc jauv mueiv guangc mingh, puotv ndutv mingh, maaih haaix nyungc haih zorqv mbuo i dauh fai i hmuangv nzenc jienv benx yietc laanh mienh? Mbuo dorh haaix norm dorngx daaih zuoqc doic? Ninh mv maaih aqv. Se gorngv nyungc jauv nqenx cuotv mingh nor, mbuo mv haih zuoqc doic, mbuo gunv zoux gunv lengc, gunv zoux gunv nyiemz, gunv zoux haic gunv haaix jangx go jienv mingh. Se gorngv meih yiem jangc dorn qiemx zuqc, meih oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, mv zeiz biaux jienv mingh, simv jienv mingh. Mbuo zuqc tov Ziouv bun mbuo haih goiv yienc mbuo ganh, tiuv mbuo ganh nyei eix, tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo hnamv nyei jauv zoux duqv horpc Ziouv nyei eix. Liuz mv diuc jauv naaiv, m'nziex mbuo gauh mv mbienc se dongh waac gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc, weic zuqc gu'nguaaz ninh nyei maac oix zuqc hopv nyorx fai bungx yiez ndorn, mbuo zuqc tengx ninh yienc gu'nguaaz suangx, zuqc hlorpv ninh jiez sin hopv nyorx. Dongh norm hoc naaiv m'nziex mbuo ziangh hoc gauh zoqc deix. Mv baac gengh zien, mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo zuqc mv dungx la'kuqv mbuo nyei gong. Mbuo mv zeiz zoux maac ndaangc, mbuo zuqc zoux auv ndaangc. Hnangv naaic nor mbuo mv dungx dorh gu'nguaaz daaih fiouv taux baac baac la'kuqv ninh nyei diex mingh. Mbuo hnangv nor zoux lauh hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv nor, haih zoux bun ninh diex hanc fu'jueiv, korv-fiqv fu'jueiv, liuz haih zoux doqc fu'jueiv, weic zuqc haaix jangx fu'jueiv nzaeng mv dauh maac mingh. Mbuo zuqc goux longx ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, caux ninh mbuo eix nyei dorngx, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv, mbuo mv dungx mangc piex ninh mbuo. Mbuo naaiv huaang jienv gaanv dorh gu'nguaaz hopv liuz nyorx, yienc liuz guaax suangx, gaanv deix nduov guaax njormh liuz, mbuo yaac zuqc gaanv jienv mingh zoux gong, fai gaanv jienv njormh aqv, weic zuqc njiec ndorm mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei mingh zoux gong. Mv baac mbuo m'jangc dorn aeqv, hnyouv mbenc jienv ganh nyungc za'eix. Liuz aav dangh nor da'faanh ninh yietv taux fatv, mbuo ziouc guax doqc guax doqc nyei hemx, puotv tin deic nyei hnangv nor zoux. Mbuo zoux bun ninh mun jiex nyei dorngx, mv maaih haaix norm dorngx ndongc naaiv mun. Mbuo zoux bun ninh nyei hnyouv mv hiuv duqv hnangv deix nor zoux aqv. Nyiemv mv zeiz, jatv mv zeiz. Oix zoux longx yaac mv benx zoux, oix zoux ciouv yaac zoux mv duqv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Maaih deix mbuo hemx ninh gorngv mbuo ndongc naaiv nyei kouv, meih corc aengx hnangv nor, hiuv duqv zinc zaanc haic zoux sic, mv hiuv duqv nyeiv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo ceix hmuangv doic fai bemx hmuangv doic nyei waac. Naaiv benx mbuo caeqv hmuangv doic liuz mbuo haaix jangx longc mbuo nyei zaux yietc zaux zin zorqv ninh ndiqv cuotv wuov ngaanc ziqc mbaiv mingh. Maaih zuqc lorz waac longx nyei caux ninh gorngv, mv zeiz hnangv nor gorngv. Fai meih gorngv longx nyei gorngv mbuo haiz kouv haic, ih muonz yie gengh haiz kouv hnangv naaiv hnangv wuov, mbuo gorngv longx nyei, mv dungx gorngv yie kouv gauh orn naang oix daic meih mv hiuv. Mangc gaax yie mangc fu'jueiv ndongc naaiv kouv, mangc gaax haaix nyungc zoux mv ziangx, meih haih tengx ciqv yie nyei. A'mangc daaih mangc zuangx hnangv naaiv hnangv wuov, se gorngv mbuo hnangv nor hemx liuz zoux bun ninh gangh. Mv baac se gorngv meih gorngv longx nyei nor, ninh haih orn meih nyei hnyouv, ninh haih gorngv longx nyei mbuox meih. Liuz ninh yaac oix guangc ninh nyei ziangh hoc weic tengx jienv mbuo goux fu'jueiv. Se gorngv mbuo noic mv duqv gauh qiex cuotv, biaux mv ndutv nor, mbuo ziang naaic la'guaih nyunc aqv. Mv baac mbuo zoux daaih nyei zoux bun ninh mv a'hneiv haaix jangx, mbuo oix zuqc mv haih fungc zoux biaux mv ndutv daaih la'guaih hnangv. Hnangv nor naaiv ninh mbuo yaac haiz mv zeiz. Ninh mbuo mv baac qiemx zuqc mbuo zoux longx nyei bun ninh mbuo, gorngv longx nyei bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv baac qiemx zuqc, mbuo mv baac a'hneiv ninh mbuo nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh hnangv. Hnangv mbuo gorngv hnamv fai a'hneiv fai ngorc nyei jauv naaic, oix zuqc zoux cuotv daaih bun ninh buatc gorngv mbuo hnangv nor, da'hnangv ninh nor, mv zeiz gorngv kungx ninh ganh hnangv. Mbuo naaic haaix jangx gaav jangx ndiev mv maaih nziaamv nyei mienh, mv haiz haaix nyungc, mbuo hnangv nor zoux se maiv horpc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz, zoux bun ninh haiz ninh ganh dorngc, ninh ganh zanc, ninh ganh gengh zoux dorngc nzengc aqv. Hnangv naaic ninh ziangh daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Ninh yiem norm biauv zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo nyei m'sieqv dorn nyei mangc duqv mbuo ndongc naaiv nyei zanc, mbuo zungv mv ndongc yietc dangh fu'jueiv jaaix, mbuo zungv mv ndongc ninh nyei gong jaaix, mbuo mv ndongc ninh nyei lui-houx jaaix, mbuo mv ndongc ninh caeng-yienv jaaix, mbuo yaac mv ndongc ninh nanv nyei gaanv jaaix. Mv nyuoz yie hnangv deix nor ziangh mingh wuov douc aqv. Se gorngv ninh gorngv haaix nyungc bun mbuo muangx fai ninh mbuox haaix nyungc meih, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Mv dungx la'guaih muangx deix haaix jangx youx gormx fiungc aqv, tauv domh qiex hoic hoiv nyei zoux haeqv ninh. Mbuo zuqc bun ziangh hoc ninh nyei, mv zeiz gorngv bun nzengc fu'jueiv, bun nzengc gong, bun nzengc dungz, jai fai ngongh fai maaz. Mbuo zuqc maaih ziangh hoc bun duqv horpc, bun ninh ndaangc liuz, ninh tengx mbuo mangc fu'jueiv, ninh tengx mbuo zoux gong, ninh tengx mbuo borng ziex nyungc nyei. Ninh mbuo benx yietc dauh dongh waac borng mbuo naaic ninh gengh hiuv duqv yaac borng duqv longx jiex wuov dauh se mbuo nyei m'jangc dorn. Nzunc baav mbuo ganh yaac oix zuqc mbenc mbuo ganh nyei hnyouv, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo mv nqemh jiex ndaangc. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun mbuo mv laih hlopv fai mv zueiz jiex ndaangc. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun ninh haih a'hneiv njien-youh caux mbuo yiem. Mv zeiz gorngv dorh gu'nguaaz-faix haaix zanc yaac haih nyorng nyinv zueiz. Mv zeiz gorngv benx sieqv dorn nyei ziangh hoc haaix zanc yaac haih domh zueih nzing wuov. Yaac mv zeiz gorngv ih muonz nyanc liuz mbiauz, ziangh muonz yaac haih mbiauz nyei nziaaux, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh, oix zuqc hiuv duqv, mv dungx da'eix zoux doqc fai zoux ziangx hnangv mv hiuv hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, bun cing gorngv meih baac baac caeqv meih nyei hmuangv doic, meih baac baac oix bun mbuo i hmuangv mbaaix, meih cingx daaih hnangv naaic zoux. Haaix nyungc zoux bun meih ndaang, zoux bun meih nzengc, zoux bun meih mangc liuz nzueic, meih zuqc zoux wuov nyungc. Mv zeiz gorngv la'guaih zoux jienv mingh. Mbuo zoux naaic mbuo zuqc mangc mbuo wuov dauh m'jangc dorn. Mbuo mv zeiz mangc ganh dauh. Se gorngv maaih ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih, mbuo oix zuqc ginv gorngv mbuo muangx haaix dauh, zoux weic haaix dauh, meih zuqc ginv meih nyei hmuangv doic ndaangc, ginv meih m'jangc dorn ndaangc, mv zeiz ga'nyiec nyei mienh. M'jangc dorn caux mbuo juangc biauv, juangc maengc, juangc gong, juangc fu'jueiv, juangc domh mienh nyei mienh. Ga'nyiec nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv guangc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo se benx ga'nyiec nyei mienh. Mbuo zuov dangh duqv nyei, haaix zanc yaac duqv nyei, mv zuqc ih zanc. Mv dungx zorqv ga'nyiec nyei mienh daaih nqenx mbuo. Mv dungx bun ga'nyiec nyei mienh daaih ndaangc meih nyei m'jangc dorn. Yaac mv dungx bun ga'nyiec nyei mienh daaih caangv meih nyei ziangh hoc mingh ndaangc. Meih oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc bun haaix dauh gauh horpc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haih zoux duqv horpc, bun mbuo haih liuc leiz mbuo ganh, haih mbenc mbuo ganh nyei hnyouv, mbenc mbuo ganh nyei sin zaangc, weic goux jienv mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv taaih nyei mbuo mv dungx mangc piex. Ziouv mangc piex nyei mbuo oix zuqc nqemh. I hmuangv nyei jauv mv zeiz benx mbuo nqemh nyei jauv. Se gorngv meih nqemh, meih jaax nziouv nqemh, meih mv dungx orn jaa nor, mbuo hiuv gorngv meih simv diuc jauv naaiv mv dorngc. Meih simv oix zuqc yietc liuz simv taux ndutv, yietc liuz simv taux muotv seix, weic zuqc mv maaih meih nyei nqox buonc. Mv baac se gorngv meih dorng liuz jaa, meih zuqc hiuv duqv gorngv jienv haic nyei gong meih haih biaux oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.